Шупашкарта сывлӑх енчен хавшак ачасен ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Тупӑшу тӑватӑ куна пырать. Олимпийский стадионта Раҫҫейӗн 52 регионӗнчен тата Беларуҫ Республикинчен килсе ҫитнӗ 370 ытла спортсменсен ӑмӑртӑвӗ пуҫланчӗ. Кайри каярах пултӑр, малти маларах пултӑр. Пӗрин хыҫҫӑн тепри. Кашниех мала тухма ӗмӗтленет. Ҫапах ҫӗнтерӳҫӗ пӗрре. Чи вӑйлисем малтисен ретӗнче пулӗҫ те. Ӑмӑртуҫӑсене хавхалантару туйӑмӗ кӗртекенсем пӗрремӗш кунхи тупӑшӑва хумханса сӑнарӗҫ. Пӗрремӗш хут ҫакӑн чухлӗ нумай регион килнӗ. Паллах, ҫак ачасене пурне те тав сӑмахӗсем каласшӑн. Сывлӑхне ҫитерсе вӗсем ҫакӑнта килсе ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн ачасемшӗн вӗсем пример. Сывлӑх тата лайӑх ӑмӑртма сунасшӑн хамӑн Чӑваш Республикин командине. Вӗсем лайӑх результатсем кӑтартасса шанатӑп. Ҫӑмӑл атлетсем тӑватӑ кунра спортӑн тӗрлӗ енӗпе ӑмӑртса медальсемшӗн тупӑшӗҫ. Ҫӳллӗшпе тӑршшӗне сикесси, кӗске тата вӑрӑм дистанцисене чупасси, йӗтре тӗртесси, диск сӑнӑ ывӑтасси. Паллах, малтанласа ал-урана ҫемҫетмелле. Халӗ спортсменсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Вӗсем хӗрсе кайсах тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. Часах эпир пӗрремӗш ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫине те пӗлӗпӗр. Тӑван килте хуралтӑ та пулӑшать теҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакансем пурах. Ӑмӑртуҫӑсене хавхалантаракансем те стадионта чылай. Вӗсем кашниех хӑйсем кӑмӑллакан спортсмен ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев.